Aappaagumut aalisagartassanut pisassiissutissatut siunnersuutigineqartut Pinngortitaleriffimmit saqqummiunneqareeraluartut, taamaattoq suli misissuisoqarnerusariaqartoq KNAPK-p siulittaasua isumaqarpoq. Maani nunami aalisarnermi inuutissarsiuteqartut oqaatigiuarpaat misissuineq annertunerusariaqarpoq. Marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisatsinniiginnassaagut. Nunatsinni 2016-imi aalisagartassanut pisassiissutissatut siunnersuutit Pinngortitaleriffimmit saqqummiunneqarput. Taamaattoq misissuinerit amerlanerusariaqartut Kalaallit Nunaanni Aalisartut Piniartullu Kattuffiat KNAPK isumaqarpoq. Aalisariutit ima ittut aalisagartassaat siunnersuutigineqarput. Ilaatigut Kalaallit Nunaata kitaata avataani aappaagu saarullinniartoqartariaqanngitsoq. Så det her område, det er meget dynamisk med alle mulige fisk, der farer både den ene og den anden vej. Pinngortitaleriffimmiit siunnersuutigineqarpoq. Den bestand mener vi i dag er på et meget, meget lavt niveau. Saarulliit ikippallaarsoraagut. Taamaammat piffinni aalisartoqannginnissaa siunnersuutigaarput. Aalisakkammi amerliartulaarsimanerat innarlerneqannginniassammat. Avannaani piniagaasorujuupput panertuliaralugit. KNAPK-miilli aalisartut ilisimasaat eqqaamaqquneqarput. Naak taamatut saqqummiisoqaraluartoq aamma neriuuteqarpugut taanna minnerunngitsumik sinerissatsinni aalisartut ilisimasaat tunngavigalugit pisassanik annertussaliisarneq aamma politikkikkut maannakkut atorneqarpoq. Ullut tamaaviisa ataatsimiittoqarami aalisarnermut tunngasut. Aammattaaq qanoq aalisagaqartigineranik misissuisarnerit suli amerlanerusut pisariaqarsoraat. Maani nunami aalisarnermi inuutissarsiuteqartut oqaatigiuarpaat misissuineq annertunerusariaqarpoq, apeqqutit amerlavallaaqaat, akissutissarsiussinneqarneq ajorput. Det er en blanding af indenskærs fisk og udenskærs fisk. Kingunerisinnaasaalli eqqumaffigeqquneqarput. Konsekvenserne kan blive, at den vestgrønlandske bestand ikke viser nogen tegn på forbedring. Kalaallit Nunaata kitaani saarulliit amerlanngitsoorsinnaapput. Siunissamilu siornatigutulli aalisarnerusinnaajunnaassalluta. Katillugit uani 20.000 tons. Aalisarnerulli killilersorniarneqarnera apeqquserneqarpoq. Imaassinnaanngilaq immaqa aalisakkanik amerlisaasinnaavugut taavalu uagut immaqa siunissami iluaqutissarinngisagut inuiaat allat iluaqutissaat. Soorlu taamatorluinnaq ittoqartarpoq aamma soorlu kapisilinniaqquneqanngilagut avatitsinninngaanniit. Siunnersuuteqartulli suli oqariartuutitik attappaat. Vores rådgivning er givet med det udgangspunkt, at vi gerne ser, at man har en Siunnersuuteqarnitsinni saarulliit aalajaatsumik amerlassuseqarnissaat anguniarparput. Piffimmi sivigitsumi aalisapiluttoqassasoq angorusunngilarput. Pinngortitaleriffiup siunnersuutai innersuussutitut Naalakkersuisunut ingerlateqqinneqassapput, qanorli aalisagartassiissutit amerlatigissanersut Naalakkersuisut aalajangiiffigissavaat. Taavalu nutaarsiassat naatsut nunanillu allanit nutaarsiassat. Nunatsinni internetsimik nioqquteqartartut unammillersinnaanngorput. Aggustip aallaqqaataaniit nioqquteqarusuttut allat Tele-Post aqqutigalugu pisasinnaalissapput. Taamaalillutik nioqqutissat sinerissami kiffartuussisutut atuisunut tuniniarsinnaalissallugit. Jamen, det kan jo ikke undgå at komme til at betyde noget for forbrugerne. Tamanna isumaqarpoq unammillertoqarsinnaalissasoq. Tele suleqataassaaq. Aamma nioqquteqartartut allat periarfissaqalissapput. Soorunami atuisunut malunnaateqassaaq. Akitigut internetsillu sukkaneratigut malugineqarsinnaassaaq. Suliffeqarfiit marluk internetsimik nioqquteqalernissamik soqutiginnillutik Tele-Postimut nalunaareersimapput. Sakkortusaarlutik pikititsiniat Al-Shabaab-ikkut Kenyap avannarpasissuani unnuaq ujaqqerisunik 14-inik toqoraasimasuttut akisussaaffik suaarutigaat. Saassussineq illoqarfiup Manderap ungasinngisaani pivoq. Røde Korsip nalunaarutaa naapertorlugu ujaqqerivimmi sulisut unnuami sininneranni Al-Shabaabit illumut sakkulisarlutik qaartartulisarlutillu isersimapput, ujaqqerivimmilu sulisut 14-it toqussimallugit. Ikinnerpaamik inuit 11-it saassussinermi ikilerneqarput. Kenyami naalakkersuisut nunanit kitaamiusunit tapersersorneqartuarmata peqqarniisaarniat ukiuni arlalinngortuni uppisitsiniaallutik saassussisarsimapput. Eqqumiitsuliortut silarsuaannut. Nuummi ujaqqanik saanernik ukkusissinillu sanaluttarfik illoqarfiup qeqqanut nuunneranut atatillugu ullumi ammaanersiortitsisoqarpoq. Piareersartoqarneranilu alakkaavugut. Ammaanersiornissamut piareersaleruttorput. Pisiniallu isaalereerput. Sanaluttartut ilaat Lars Dalager ukiuni 11-inni sanaluttareersimavoq, suliaqarluarporlu. Naneruusarfiusussaammat pisariaqanngilaq. Sanaluttarfiup pitsaasumik ukkusisseriveqartussap piareersarnera sivisusimaqaaq. Siorna aalajangerneqarpoq sanaluttarfik ukkusisserivik taanna suliaq aallartinneqassasoq. Siornali tassa piareersaatit ingerlalerpoq. Peqatigiiffiit assigiinngitsut sanaluttarfik atorsinnaavaat, ilaasortallu amerlissangatinneqarput. Naatsorsuutigivarput ilaasortat nutaat aamma takkussuutussat amerlinissaat ukkusisserisut ilannguttussaanngormat tamassa. Sanaluttarfik siornatigut illoqarfiup qeqqanut ungasinnerusimavoq. Maannali illoqarfiup qeqqanut qaninnerusumut inissimmat isumalluartoqarpoq. Atuisussat periarfissaat pitsanngortussaavoq. Aammalu turistinut aamma sanaluttarfik iluamik saqqummiinerulernissaa aamma taakkununnga aamma soorunami iluaqutaanissaa. Ammaanersioreernermilu init makku atorluarneqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Neriuutigivarput sanaluttartut iluamik aallulluarlugu saqqummiinerulernissaat iluamik angusaqarlutik taamatut ingerlatsilernissaat tassa suleqatigiilluarluta taanna angussagipput. Sanaluttarfik ulluinnarni ammasarpoq, soqutiginnittulli amerlissappata unnukkut sapaatip akunnerillu naanerini ammatinneqartalernissaa siunniunneqareerluni. Naggasiinnginnitsinni aqagumut silamik ilimasaarut saqqummiuteqqaassavarput. Kitaata sineriaani silagissaaq seqinnarillunilu putsilersinnaassallunili. Qulingiluat 17-illu akornanni kiassangatinneqarpoq, pujorneranili tallimat missaanni kiassalluni. Tasiilami eqqaanilu Ittoqqortoormiinilu seqinnersinnaassaaq putsilersinnaassallunili. Tallimat 13-illu akornanni kiassaaq Tasiilamilu kiannerussalluni. Ittoqqortoormiinilu ullup ingerlanerani avannamik sakkortuumik anorersuaasartussamik suffarissaaq. Naggasiutissarput allaanerulaartoq tikipparput, sianiinnerujussuaq imaluunniit sapiisernerujussuaq. Tassami spanskit illoqarfiani Pamplonami nersussuit angutivissat aqqusinermi pangalitsinneqaleraangata sakkortusinnaasarpoq. Ullumi San Fermín festivali aallartippoq. Sapaatip akunnera manna aqqusinermi nersussuit pangalitsinneqaqattaassapput, angutillu inuusuttut hunnorujulikkaat pisarnertut napparsimaviliaanneqartassangatinneqarlutik. Maanngaanniit naggasiiginnaqaagut, unnussiorluarisilu.